Takuza ndikumachokera cholinga chathu tabwera nacho ndikuti inu mudziwe Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Palibenso chifukwa china ayi nchoti kuti inu mudziwe Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Mtumiki wa malo ano ndi mbale. Oh yes, Yesu ndi wabwino nthawi zonse m'manja mwa Yesu. Haleluya. Yawanaso nthawi ya mtengo wapatali imene Mulungu wapanganso tsiku lapaderadera kuti inuyo ndi ine malo ano tisachoke chimodzimodzi. Amen. Timve mawu ochokera kumwamba amene Yehova tsiku ili adalidziwa inuyo musadabadwe. Amen. Teno mawu ake achokera pa Mateyu chapter 24 mu verse ya 35. Haleluya. Tambo ndi dziko lapansi zidzachoka koma mawu anga sadzachoka. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu tinu Mulungu wokhulupirika, Mulungu wodabwitsa, zikomo chifukwa tsiku limene Yehova mwalipanganso tsiku lapaderadera kuno kwa Dzole. Mulungu wokhulupirika Yehova muli ndi cholinga makamaka nthawi imeneyi. Mulungu wanga ndawerenga mawu anu Yehova, kwa ine sindingathe pakuti plani yanga ndi yatsuko, plani yanga ndi yolephera makamaka Yehova muli ndi maplani ndinuyo Yehova amene mungathe kundilankhulitsa mawu amenewa. Mulungu wokhulupirika Yehova tinu Mulungu wodabwitsa, zikomo tayendani makamaka pomasulira mawu amenewa lilemekezeke dzina lanu mu dzina la Yesu napemphera. Amen. Chenicheni nchauti inuyo mumve. Amen. Teno inuyo nthawi imene tafika kuno ndi nthawi imene Mulungu wayikhazikitsa ndi cholinga chake nchauti inuyo mukamva mawu amenewa musinthike zeni makamaka ndi zimene Mulungu akufuna akulankhula za zinthu zimene dziko lapansi makamaka anthu zimene timazikakamira, zimene anthu timazikonda. Ku dziko lapansi zilipo zinthu zina zimene zikumatilepheresa kuti tifike pamaso pa Mulungu. Haleluya. Haleluya. Tili limodzi. Mukumvetsetsa bwinobwino pano wina asatenge bodza. Kani
yakuti ifeyo tabwera makamaka ni zenizeni ndi mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akulankhula kuti ndi amuyaya, mawu a Mulungu sadzachoka kwa matambo ndi chilichonse cha dziko chidzapita. Kusonyeza zonena kuti munthu ayenera kusankha zimene Mulungu amafuna, ayenera kusankha chimene Yehova chimamukondweretsa. Haleluya. Zinthu zimene zimapita ndi kukakamira zinthu zosapereka moyo, zinthu zosapereka moyo. Ambiri ku dziko lapansi akumakonda mabala. Ameni. Ambiri ku dziko lapansi timaledzera ndi zinthu zimene Mulungu amaona kuti si zabwino, Mulungu sitimsangalatsa. Ndipo Bible linasonena kuti zimenezo zidzapita koma mawu sadzapita. Mdziko lapansi zilipo zinthu zina zimene timaziyenereza nazo, mwina Mulungu adatidalitsa ndi chuma. Tero chuma chathu timachitenga ngati Mulungu, chuma chathu timachitenga ngati kuti ndi chinthu chimene chingatipatse chipulumutso, kuliko kuti chuma sichidzapereka chipulumutso. Kuti Yesu akakamira chimo makamaka sadzaona mwayi. Inuyo mupange chisankho kuyambira na lero, mwina nkukhala tsiku loyamba lomwe lomaliza pa moyo wanu, mwina nkuteka kuchoka malo wano musanakonzeke, musanasinthike, nkupezeka kuti mawa nkumamba kuti achawa ndi maliro. Amen. Koma kumafa munthu alibe Yesu, Mulungu sasangalala naye imfa ya munthu wochimwa. Ambuye akudaliseni tipemphere. Atate mu dzina la mphamvu ya Yesu Kristo, tini Mulungu akhulupirika zikomo malankhula ndi miyoyo ya anthu ambiri. Mulungu wanga Yehova, inuyo ndi cholinga chanu kupangira wina aliyense kukapeza chipulumutso. Ndi tsiku lopambana limene Yehova malankhula ndi amayi, abambo, mnyamata ngakhale agogo, malo ano ndichotili mawu anu akabala zipaso pakati pawo. Lilemekezeke dzina lanu mu dzina la Yesu Kristo napemphera ndi kudalirani. Amen. Tatati miliye pamene tili popo tatati ngoyimirira pamene likuposoni Filipineso titashetasi. Haleluya. Maliki wanankhula mawu a Mulungu pa ndipo mawu a Mulungu ogwira mtima komanso amene asuntha moyo wanga ndikukhulupiriranso asunthanso moyo wanga. Choka ndikupanga chikanizo tangokweza manja pamene tilipo aliyense tikweze manja kumwamba. Dzanja la Mulungu akuliona Mulungu dzanja limene. Tate tikweze manja athu tikufuna kuti munditsatire pemphero ili limene ndiolandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wanga. Tate titsizine maso athu, manja athu atikwezere, tinene kuti Ambuye Yesu, lero lino ndi tsiku labwino, tsiku lopambana pa moyo wanga. Ndi chifukwa chake ndikutsakula mtima wanga. Lowani mu mtima mwanga, mukhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga. Ndatopa ndi moyo wa uchimo, moyo woledzera, moyo wosuta, moyo wazikololo, moyo wakupha, moyo wotapa. Yesu, lembani dzina langa mu buku la anthu amoyo. Ndakhulupirira mu mtima mwanga kuti munauka ndipo muli ndi moyo. Chifukwa chake lero lino ndikupanga ubwezi pakati pa inu ndi ine. Zikomo zimoyera ndithandizeni kudana ndi tchimo lina lililonse. Zikomo Yesu ndithandizeni. Amen. Ndipemphere ndekha manjana ali kumwamba. Tisizimemo ndipani pemphere ndekha. Tate mu dzina la Yesu, monga tikupeleka mioyo iyi mu dzanja lanu kunena kuti isamalire mbewu iyi, muyithandize Mzimu Woyera
mwitilile nimala zipaso ambuye mu dzina la Yesu. Machitidwe onse amene ochimwa tawathetsa lero mu dzina la Yesu Khristu. Zikomo ambuye chifukwa cha mayi abambo nyamata mtsikana amene wapanga chiganizo cholandira Yesu kamwini mpulumutsi mwawo mu dzina la Yesu. Amen. Amen. Machama Yesu tingoimba tukulu tinangoimba tukulu panyama wasu. Hallelujah. Ambia unaseni siko.
lapansi limakhala ndi zake zimene limachita, komanso kumwamba kumakhalanso ndi zake zimene kumachita. Kutero kwa dziko lapansi munthu limakhala naye, limamtengera kuti iyeyu wakuti amachita zakuti, pomuona iyeyo nyengo zimenezo mmene alili. Koma ineyo nkakhala ndimakhulupirira kuti kumwamba nkodabwitsa. Chifukwa nchiyani? Tsiku lina kumaoneka mitambo, tsiku lina kumaoneka dzuwa, tsiku lina kumaoneka mphepo, tsiku lina kumachita chisanu choti inu simungathaululuka. Zimenezi zimachitika, koma amene amachitsa zimenezi ali kumwambaku ndiye Mulungu. Kutoko inenso ndenda nyengo zosiyanasiyana, nyengo zina ndalimbikira kupemphera, koma dziko lapansi linankhazika pansi ine kuti ndikhale munthu wosapemphera, wofuna kuti ndiutsogolere mudzi. Koma ndofuna ndikuwuzeni poyera, ineyo ndine Mkhristu wa Assemblies of God. Moti sindine mulendo mu mpingo, ambiri awo ndidziwa, nonsenu mundidziwe. Ndi mawu yawa alendo apanjira akatuka sakhale poyamba, tere kundikumemani kabwerensoni. Simudzatumikira ine nekha, mudzatumikira wena amene Mulungu sanamnandire. Inenso zidatengera wena amene adayenda nawonongeso katundu wonge ndimuwonongerenumu kudzapulumutsa moyo wanga pada alipo seli pa nyumba ina yake apa. Ineyo ntamandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Nthawi imeneyo ndidachiyesa chachimwemwe. Ndimafunanso anthu ena m'mudzi muno atadzichitanso zomwezo. Chimene ndimakhulupirira ine nkuti munthu akakhala payekha amaona ngati akuchita za nzeru, koma tsiku lina akalandira chosoweka cha moyo wake amazindikira kuti zimene mmachitazi nali wolephera. Tsono payekha sangathe. Tere kuzudalira inuyo, pepani kuti muwononga katundu wambiri. Ndikudandaulirani, tayesetsani kukafunafunanso wina katundu mudzatiwonongere fantha kuno kwakumchetsa. Anthu akuno kwakumchetsa ndifuna kupemphani chinthu chachikulu kwambiri. Izi zikamachitika kuti mpingowu ukhome anthu, inuyo tadzikonzekeretsani. Popanda kudzikonzekeretsa inuyo ngakhale mtononga katundu wanu zidzakhala zachabe chifukwa chachisidzadzadza. Zudaliraniyo mudzikonzekeretse, mukhale anthu oti anthu akamakuonana adzimva kuti niyo ndinu Akhristu. Amayi abambo, mukapanda kutero mpingo uno udzakhala ngakhale 100 ine ontsafa mudzanena kuti udala mfumu anambala chakuti, koma amene wadalankhulapo mawu. Moti zimene alati nazo zoonadi mpaka na lero zitero mwemo. Sudzachulukanso anthu chifukwa chakusasintha kwanu. Tereniyo sinthani, khalani anthu okopa anzanu. Dziko lomwe abusa chifukwa cha ntchito yayikulu imene niyo mtabwera kuno mukuyigwira. Ndiyamikira Mulungu adzikudalitsani. Simugona tulo, ngakhale ine amene mmandiyendera, ayi Mulungu adzikudalitsani. Mukamva kuti ndidwala makandipempherera ndimadziwa ndimachira chifukwa Mulungu amakhala nanu. Ayi ndilibe mawu ambiri ine. Achikulira akadabwerapo mpano asinyo group, koma ndiudziwa mwina atenganidwa nzina. Ayi kumwamba kwakhululukiranso iwowo chifukwa zotere zisinafunike watasowa. Ndikufunani Mulungu wakumwambayo kuti pamene mudzipita ndi Ambuye. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.